Moqon, naq ak k'eeb'il chik laj Jwan sa' tz'alam, koho li Jesus Galilea, yo chi xpuktesinkil li xChaab'il Esil li Yos. Xtz'aqlok xkutankil li xnimajwal awab'ejihom li Yos ak nach' wank. Yot'omaq eech'ool, jalomaq eek'a'uxl ut paab'ahomaq li Chaab'il Esilal. Naq yo chi nume'k chire li palaw re Galilea, kiril laj Simón ut laj Andrés, riitz'in laj Simón, yookeb' chi xk'utb'al li xyooyeb' sa' li palaw, xb'aan naq aj kareb'. Li Jesus kixye reheb': Chineetaaqe ut tink'e naq eb' leeras eeriitz'in chik teesik' cho'q ruuchil li kar. Sa' junpaat ke'xkanab' li xyooyeb' ut ke'xtaaqe li Jesus. Kib'eek chi kach'in ut kiril laj Santiago, ralal laj Sebedeo, jo'wi' li riitz'in, a' laj Jwan; eb' a'an ajwi' wankeb' sa' li jukub', yookeb' chi xxiitinkil li xyooyeb'. Tikto kixb'oqeb', ut eb' a'an ke'xkanab' laj Sebedeo li xyuwa'eb' sa' li jukub' rochb'eeneb' laj k'anjel, ut koheb' chirix li Jesus. Raatin li Qaawa'.